Brother, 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 the house is catching fire. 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 Please call an electrician, please. Electrician? Okay, let me call. Be fast, be fast. Please, the house is catching fire. The problem is Jesus is so expensive. Which one is expensive? When is not the problem now? Just call anybody. Okay, let me try. Please be fast. Ah, woman, I have my phone. Is that what is making noise there? Please. Oh, God. Oh, let me joking. Okay. Please, please. Please, please. Very close by. Somebody. Jesus, just call anybody. I have my phone down. People just like money too much. The money is not the problem. Just call anybody, please. I have my just phone down. You for pay sugar now. I dey short 10 cents to pay for sugar. You said you are looking for electrician. Can we get one, please? Our house is burning down. E shock you. Thank God, brother, please. Oh, you are an electrician. Ah, Chibuzo, no need. Go, please, come quickly. Let's go inside. Let's go quickly. Hello, Oga. These wires plenty for here. Red, black, green, yellow. Na which one dey shock among them? Jesus! Jesus! E shock you. My head no correct. Make I use my hand hold all of them together. I go know the one wey dey shock. Na me you wan kill before my time, Oga. If I burn person house, make I no call you. Ah, where I go learn electrical work from? I don hear. Man no ever call your number again because na problem I dey give you. No, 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 no. Hey, Jesus. What's he doing there? Is it not smoke I'm seeing? Just I know this man's mission. Come, this man will burn our house. Calm down before I wipe you this.